وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀехь баьзна болуш болчу, ша дукха везаш хилла болчу, шен умматехь болуш болу къонахойшна дуккха весеташ дитина цо. Цо дитина хилла долуш долу весеташ, муьлхха а цаьрга хьадаьккхича, цуьнан чохь болуш болу пайданаш чӀогӀа дукха бу, цу чохь даккхий беркаташ ду, бакъдолуш беркате элча вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчан весеташ, уьш хьаэца гӀерташ къахьоьгий, валлахӀи, вайн дика бох хир болуш ма бу. Делан элчан ларах вай дӀадоьлхий, валлахӀи, вай дика бох хир ма бу, дуьнен чохь ирсе хир ма ду вай. Кхана догӀучу къематдийнахь юьхькӀай хир долуш ма ду вай, АллахӀ Дала. Кхана догӀучу къематдийнахь юьхькӀай хиллачарах дойла вай. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайга дина хилла долуш долу цхьадолу весеташ хьахадай вай. ВаллахӀи, хийла хьадис элчано вайга къамел деш, шен тӀаьхьа богӀун болуш болчаьрга цо дитина хилла долуш долу весеташ цхьа хьадис хьаэцча, эццу цхьана хьадисца царна бусалба наха Ӏамал-Ӏибадат дичи, хӀокху хьадисах царна чекхвер ма ву со, хӀокхо боху дуьззина кхочушдийр ду ас ма аьллинехь, валлахӀи, цунах дӀадолуш хилла долуш долу вон хӀумаш, цуьнгара гена довла дезаш долу хӀумаш чӀогӀа дукха хӀумаш ду сан тасаделла. Оццул чулацам болуш, беркате къамел ду вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царах цхьаъ хьадис хьахор ду вай. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اعبد الله كأنك تراه». АллахӀан Ӏибадат делахьний, и АллахӀ Дела хьайна гуш волуш санна. АллахӀан Ӏибадат делахьний, и АллахӀ Дела хьайна гуш волуш санна Ӏибадат делахьний. Хьуна и АллахӀ Дела гуш вацахь а, оцу АллахӀна хьо гуш ву хьуна. И АллахӀ хьайна гуш санна делахь ахь деш долу Ӏибадат боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «واحسب نفسك مع الموتى», хьайн дегӀ беллачарна юкъа тохалахьний, хӀунда аьлча дукха хан ца йисина хьуна, велла ву хьуна хьо, хӀора дийнахь чекхволуш ву хьуна хьо, хӀора дийнахь Ӏожалла тӀейогӀуш ю хьуна, эхарт дӀаваха кечам бан безаш ву хьуна хьо, хьайн дегӀ беллачарах дӀатохалахьний. «واتق دعوة المظلوم». Эхь цхьанна зулам а дина, шена зулам хила волуш волчо хьайна дуӀа дарах ларлолахьний, «فإنها مستجابة». Оцо, ахь шена зулам а дина, шена зулам хила волчо дина хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш ду хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, ма беркате къамел ду хӀара, ма боккха чулацам бу хӀара. ХӀокху хьадисангахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхи хьуна шен умматанна кӀелхьарбовлан некъ билгал ма баьккхи цо. Ирс тӀебоьдуш хила болуш болу некъ билгал ма баьккхи цо, хӀунда аьлча АллахӀан муьтӀахь хилар ду хьуна и лай дуьнен чохь а, эхартахь а кӀелхьарвалар и ду хьуна, Ӏесавалар ду хьуна, дакъазвалар дуьнен чохь а, эхартахь а цхьатерра. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь боху тӀаккха: «اعبد الله كأنك تراه», и Дела хьайна гуш ван, и Дела хьайна гуш волуш санна Ӏибадат делахьний аса АллахӀан. Оцу хӀуманца, оцу ойланца хьо дуьнен чохь вехачу замангахь, ойла ехьа, даиманна ахь мел лелош долчу хӀумангахь, хьо мичча вахчий, мичча ваьлчий, АллахӀан гуш ву со бохуш хьо дӀалелаш хилча, Ӏибадатангахь иштта Ӏибадат ахь деш хилча, муха хир ду аьлла хета хьуна хьайн хьал? Муха хийцалур ду аьлла хета хьуна хьайн хьал? ВаллахӀи, цхьа а шеко йоцуш, ахь Ӏеса хӀумаш дарах хьо юхавер ма ву хьуна, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь хьан некъ цӀена хир ма ду хьуна, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат ахь леррина дина а ма ду хьуна. Вайн элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «واحسب نفسك مع الموتى», хьайн дегӀ беллачарах делахьний, беллачарах дӀатохалахьний хьо боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха стаг вайх тахана шен дегӀ беллачарах дӀатуьйхи-кх вай. ХӀун дийр ду цо? Цуьнан ойла муха хир ю? «استعد للموت قبل نزوله». И валар шега дале хьалха, оцу валарна кечам беш хир ву иза, хӀунда аьлча шен дегӀ беллачарах дӀатоьхна цо. Дуьнен чохь меттиг лаца гӀерташ вац иза, дуьнен чохь саца гӀерташ вац иза, дуьне къийса воллуш вац иза, хӀунда аьлча шен дегӀ беллачарах дӀа ма тоьхна цо. «واستعد للرحيل قبل الرحيل». Ша дӀавигале хьалха дӀаваха кечам бен ма бу цо шен дегӀ беллачех дӀатоьхна хилча. Оцу балхо тӀаккха и стенга озаво? Дера озаво эхартан кечам бар. Дера озаво, ша каш чу виллале шен кашан кечам баре ма озаво цо. Ӏесаллех вуха ма воккху оцу балхо, оцу ойланца царний нагахь санна хилча. Цул тӀаьхьа вайн элчано боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иттакъи даӀватал мазлуми», цхьанне зулам а дай, оцо оьгӀазвахана хьайна доӀа дарх ларлолахьний, фа иннаха мустаджаба, жоп луш ду хьуна АллахӀ Дала. Вай муьлххачунна нагахь санна, хӀара Делан элчан къамел даимана вай дагахь лаьттадой, эхь, цхьанна зулам а дина, цо хьайна доӀа дарх вай нагахь санна Ӏалаш ца ло, цхьа а шеко йоцуша, оцу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш ма ду, цундела оцу ойланца вай дагӀахь, вай вовшех зуламаш дийр дац вай. Вовшех бохамаш бийр бац вай. Вовшех сий тӀекхийдар дац вай. ХӀунда аьлча оцунна шен оьгӀазваханчохь цо дина хила долуш долу доӀанна АллахӀана жоп лур дуй хаьа цунна. Цо хьуна дехнарг АллахӀ Дала жоп лур ду. Хьадисаш ду цу хьакъехь даьхкина дуккха а. Ткъайса хьал чехка муха чехкавелла, ткъайса муха чехка дӀа а йоккху. Оцу кеппара шена зулам хила волуш волчо дина хила долуш долу доӀа оцу АллахӀана хьал оццул чехка хьалабеш ма ду иза аьлла. Ма боккха-боккха бу иза. Тахана ахь зулам дарх, и дицделла моьтту хьуна. И дисина моьтту хьуна. Оцу шена зулам хила волчо дина хила долуш долу доӀанаш, оцу шена зулам хила болуш болчара дина хила долуш долу доӀанаш, ткъайса санна АллахӀана герга хьалайоккхуш ма ду и доӀанаш. Цхьана хьадисангахь ма боху, кест валахь, АллахӀ Дала цунна жоп лур ма ду цуьнан доӀанна. Ахь зулам дина кестагана бакъо йоцуш, цунна зулам ахь динехь, оцу кестага дина хила долуш доӀа кест воллушехь, шеца ширк деш воллушехь, шеца декъашхо веш воллушехь, хӀетте а АллахӀ Дала жоп лур ду бах. Оццул зулам дезаш вац сийлахь АллахӀ Дела. АллахӀа Ӏалашдойла вай вовшах зуламаш дарх. ВаллахӀи, даккха весеташ ма ду иза хьадисангахь. Боккха чулацам ма бу цуьнгахь. Боккха хьехам ма бу иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна шен умматана битина боккха хьехам ма бу иза. Оцунах вай тасалой, оцу цхьана хьадисах тасаделлачул тӀаьхьа вай хьелаш муццул чӀогӀа хийцалур ду хаьа шуна, бусалба вежарий. Даиманна АллахӀна хьо гуш вуй хьо хууш хилча. Даиманна АллахӀна хьо хезаш вуй хууш хилча. Даиманна а ахь зулам дахь, цхьанна зулам дахь, оцо дина хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп дала хьо хӀаллакьхила герга вуй хьуна хууш хилча. Хьо хӀинца тӀаккха дӀаваха веза дуьнен чуьра бохуша, хьан меттиг эхартахь бу бохуш, эхартан кечам беш хьо хилча, хьан хьал муха хир ду аьлла хета хьуна? ВаллахӀи, хир ву хьо АллахӀан Делан гергара стаг хир ма ву хьо. Бакъ Делан цӀена лай хир ма ву хьо. И цхьана хьадисана тасавелча хуьлуш долу дукха беркат хьажа. И цхьана хьадисана дуьззина хьо кхета, цуьнан Ӏамале волавелча, и цхьана хьадисо Делан гергарчу нахана юкъа дӀатуьйхи хьо. Делан бакъ лайшна юкъа дӀатуьйхи хьо. Цундела, ай бусалба вежарий, вай догӀмаш муха марздан деза, стен тӀехь марздан деза вай? Ӏала муракъабатиллахӀи. АллахӀ Дела даимана вайна тӀехӀоьттина хилар, эттехьа, и диц ца дан тӀехь Ӏамо деза вай догӀмаш. Къайлаха долчохь, гуччохь дош долчохь, буьйсанна, дийнахь, бен яц хьуна. Боданаш кхоьллинарг АллахӀ Дела ву хьуна, хьо боданаш ваьллачу хенахь, хӀан, со цхьанне гуш ма вацара алий, къа ма латаделахь, и боданаш кхоьллинарг АллахӀ Дела ву хьуна, оцу АллахӀна хьо гуш ву хьуна, оцу АллахӀна хьо хезаш ву хьуна. Оцу тӀехь Ӏамо деза вай догӀмаш, оцу тӀехь марздан деза вай догӀмаш а, вай доьзалш а эттехь Ӏамо безаш ма ву вай. Хьо мичча волийла, ахь хуу леладойла, АллахӀна хууш ду иза. Цхьаьллиг цхьа хӀума оцу АллахӀна къайла дац хьуна, сийлахьчу АллахӀ Дала хьан боху хьуна: «ИнналлахӀа кана Ӏалайкум ракъиба». Ша, сийлахьчу АллахӀ Дала бакъ долуш, Ша шуна тӀехӀоьттина ма ву шуна, аша дийриг, аша лелорг, массо а хӀуманна тергам беш Ӏаш ма ву Ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела тахана ахь хьо Ӏеса валарх, тахана ахь къайлаха цхьа хӀума леладарх, тахана кӀел дӀахьулу ахь цхьаьна цхьа ямартло лелаярх, тахана кӀел дӀахьулу ахь цхьаьна харцдерг дийцарх, харц цӀе кхолларх, валлахӀи, АллахӀ Дела хьоьжуш Ӏаш ма ву. ВаллахӀи, дӀаязйо шиъ малик ду хьан чу беллачу тӀехь. Цундела эттехь вай къахьега дезаш ду хьуна, вай догӀмаш Ӏамо деза вай, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а хӀуманна тергам беш хиларе, вай дуьйцург, вай лелорг массо а хӀуманна хезаш, гуш хилар. Вайна хаа деза, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала и массо а хӀума Ша хууш воллушехь, массо а хӀума Ша хезаш воллушехь, кхин тӀе а вайна тӀехь тоьшаллина, вайна тӀехӀоттийна хӀоранна шиъ малик хилар. Хьо хьой вац хьуна. Хьо хьой ву со, сой а валийна, хӀума ма леладелахь. ВаллахӀи, вац хьо хьой, хьоьцани АллахӀ кхоьллина, АллахӀна цӀена хила долуш долу шиъ лай ду хьуна хьоьцани, шиъ малик ду хьуна хьоьцани, дӀакхаьчна дац хьуна шиъ. Наб еш дац хьуна шиъ, кӀадлуш дац хьуна шиъ, дӀадуьжуш дац хьуна шиъ, юуш дац хьуна, молуш дац хьуна, АллахӀ Дала индаре, Баккхий шайн ницкъаш белла хила долуш долу малайкашах шиъ малик хьоьца даимана Далла лелаш ду хьуна. Оцу шина малико ахь мел дерг дӀаяздеш ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». ВаллахӀи, ма боккха боху боху. ХӀара цхьа аят ду а дешар дара вайна, даимана АллахӀ Дела дагахь латто а, АллахӀана я къайлах, я гучохь, я арахь, я чохь, я боданашкахь, я селлонгахь АллахӀна Ӏеса ца хила. ХӀара цхьа аят ду уьш ма дара вайна. Аша цхьа дош эр ма дац шуна, аша цхьа бохк бийр ма бац шуна, аша язо, аша дийриг ширх дӀаяздеш, шуна тӀехӀоьттина шиъ малик долуш бен боху. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай къайладевр ду аьлла хета шуна, бусалба вежарий. Цундела вай марздала деза, АллахӀ Дела вайна тӀехӀоьттина хилар тӀехь марздала деза вай, оцу тӀехь вай догӀмаш марздан а деза вай. Цундела хьалха дӀабахана хила болуш болчара олуш хилла-кх, царах цхьамма боху тӀаккха: «ما تكلمت بكلمة». Ша цкъа а цхьа дош аьлла ма дац хьуна боху. Цкъа а шен багара дош далийтина ма дац ша. «ولا فعلت فعلا», я ша цхьа а бохк бина ма бац ша. Цхьа а бохк бина ма бац ша, «إلا أعددت له جوابا بين يدي الله عز وجل». И алале хьалха а, я и беш хила болуш болу белхан и бохк бале хьалха а, АллахӀна хьалха ас и аларна хӀун жоп лур ду сан Дала хаттахь? ХӀара бохк ас бан АллахӀна ас хӀун жоп лур ду аьлла сайга хаттахь аьлла, цуьнан хьалха жоп кечдина бен, ша цкъа а хӀумма аьлла ма дац, цкъа а хӀумма дина ма дац аьлла, ма боккха хьехам бу иза. Цундела, бусалба вежарий, тахана дуккха меттаза къамелаш ду вайн юкъахь даьржина. ГӀийбат дерг, кхидерг, кхидерг. Оцу юккъехула хӀара хаза хила болуш болу хӀара нохчийн мотт бехбина, оьзда боцуш, меттаза къамелаш деш. Оцу меттаза къамелаш дарца шаьш цхьа догӀу даккхий крутой хеташ, дозалла хеташ, Ӏесабевлла, бехбелла, боьха меттанаш болуш нах хуьлу вай. ВаллахӀи, вайгара йолуш иштта ледарлонаш, вайна юкъахь хӀун ду шуна и дешнаш, цхьацца оьгӀаз ма дахана, туха а доцург олу вай. Хьуна дӀахаалахь, дӀаяздеш ду хьуна иза, валлахӀи, оцу малайкаш хьалха эхь ду хьуна, и боьха хӀума, боьха дош, боьха бохк хьайн, бохк хьайн тептар тӀе дӀабазбайта. Кхана долчу къематдийнахь хьан деша хьайн тептар, кхачаме ду хьуна хьан тептар хьуна тӀехь тоьшалла дарий аьлла, вай хӀоранна а дуьнен чохь тахана вай вешан яздеш хила долуш вай тептарш хьалур долуш ду. Ма боккха бохк бу АллахӀна хьалха, хӀун ян динчу дийнахь, хӀун ян динарг дира ас. ХӀун ян динчу дийнахь хьанахана тӀехь харцо кхоьллина и хӀаллаквайтира ас. ХӀун ян динчу дийнахь хьанахана тӀехь харцо кхоьллина цуьнан бохк галбаьккхира ас. ХӀун ян динчу дийнахь эцна и зулам дира ас. ХӀара къа дира ас, важа къа дира ас, эццахь къола дира ас, эццахь ямартло йира ас. Уьш хьайн тептар АллахӀна охьадоьшуш долчу хенахь, вай нехан тӀаккха дийна хьакъ кхета хьуна. Цундела вай догӀмашна хьесап дан деза вай, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и тептар бакъахьа агӀо деллачарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша гуш санна Шена Ӏибадат динчарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала зулам дарх, бусалба нахана а, бакъо йоцучу керстанна а, и хьайбанашна а цхьанне зулам дарх АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.